weapons of the warfare are not carnal, but they are mighty, mighty through God. When you fight using the sword of the Spirit, every stronghold must come down. Weapons of the warfare are not carnal, but they are mighty, mighty through God. When you fight using the sword of the Spirit, every stronghold must come down. Au penga o le taua le faletino ai matautia i le mana o le Atua e a e tau i le pelu o le agaga o lou maualuluga e le petia. A upenga o le taua i le faletino ai matautia i le mana o le Atua e a e tau i le pelu o le agaga o lou maualuluga e le petia. O lou maualuluga e le petia. O lou maualuluga e le petia. Haleluia, o lou viiga e pale te laei lou lava viiga Ieova e. Laga i le pese fou. Avatu lou leo e avatu lau alaga. Ou te faamanu ma faaneenee lou suafa e faavavau. Aleluia, aleluia. Faaneeneeina oe. E lelei Ieova e faavavau lona alofa. Glory, aleluia. E ifo ia te oe lanu ma gagana o malo o atunuu e vivii ia te oe. O ekalesia o le lalolagi o tupu o taitai o malo e ifo toele ia te oe le Atua e toatasi. E lelei Ieova e faavavau lona alofa. Glory, aleluia. Aleluia. Tumau atu ia te oe lou viiga Tamā, pale oe i le viiga, faafetai lenei vaega o le taeao ua matou maua. Ia saga faamanu ma faaneeneina lou suafa e faavavau, faafetai tele Tamā. Ua e laga i matou le lia mai matou moega se i fai sa matou viiga ma se i fai sa matou pese mo oe lo matou Tamā, matou te alolofa ia te oe auā na e mua'i alofa mai ia te i matou talu nei taeao i luga o upega tafailagi. Alu ma le afi, alu ma le mana le feau o lau talalelei. Talo faamanuia upega tafailagi nai o matou aiga, aemaise le aiga mai Peresepa e oo atu i Tiperia. Agalelei atu i lau ekalesia. Talo foi le Alii i ai lau faamafanafanaga ma i ai lau faamaisega i mea uma. Viia le suafa o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia ona o Iesu. Amene. Amene. Ia, faatalofa atu i si o tatou aiga lenei i lenei taeao, maleifua mai ma ala i faguga lelei. Ia, faatalofa i tupu ma ee o Samoa, ae le gata foi lea, ia o le fanau filifilia a le Atua. Hallelujah, praise God, viia le Alii. Ai foi se tasi e tauana i lea taimi ma lea taimi i luga o le tatou polokalame a o agai atu, ia fai ma faamanuiaga ia te oe i lea taeao ma lea taeao, amatamata ma tapena ai lou taeao. Faamumu le le afi ma tuutuulima atu le afi, passing the torch, tuutuulima atu le afi o le Agaga Paia i lea itu ma lea itu, ina ia i ai faamanuiaga a le Agaga Paia ia te i tatou, tatou pepese ma aleluia, aleluia, ua tatou saoloto, tatou maua le Alii le saolotoga mai le Atua, mai lea o Kalatia, ia outou tumau i le saolotoga ua faasaoloto mai ai Keriso ia te outou. Viia le Alii. Upu a Paulo faamalosi ia Kalatia, ina ia tumau, ina ia tumau i le saolotoga, aua ne i toe maluelueina, aua ne i toe fememeai. Haleluia. Aua ne i toe i ai tiga e feta'i ai ma i tatou. Ae le o se mea lena tatou te solomuli ai, ae atili ai ona o tatou fiafia i le Alii. Ia, faatalofa atu i le aiga i luga o upega tafailagi, le gata foi lea o le tatou fale Ualesi Global Kingdom. Talofa Ropeta Pelemasina lenei taeao, viia le Alii. Faatalofa atu i le aiga mai Manuleua o le tatou polokalame lenei taeao, muamua le Korinito ona mataupu e 7 le ua tatou agai mai ai. O le 2 o le Korinito ona mataupu e 7 le ua tatou, aleluia, i tatou agai atu ai ina ia faamanuia ia te oe, faamanuia foi ia te au ma i tatou uma. Hallelujah, hallelujah, praise God. Ia le Alii, ia o le o le ua tatou agai mai la i le mataupu le 7, o le uiga o le Salamo. Ia lona uiga matau le foi o le Salamo e tele ina tatou talanoa i le uiga o le Salamo. Anatogia, talofa, talofa le teine o le moli o le ava. Haleluia, ia talofa le teine lea mai Amerika, Samoa. Ia viia le Atua o a mai oe lenei taeao, faamanuia atu le Atua, agalelei le Alii, malo le usu, malo foi le fai tatalo. Haleluia, ioe, o le tatalo e manuia ai o tatou aiga, o le tatalo o le tatou fesootaiga lea i le Alii, fesoasoani mai i lo tatou vaivai. Atu i tatou te tau atu ia Tamā, malie lona finagalo, o tatou lava o tagata agasala. Ia viia le Alii. O lenei, o le mulua le Korinito mataupu e 7 uiga o le Salamo, o lenei le aupele, ona ua ia te i tatou o ia upu ona ua folafolaina mai. Ia tatou faamama ia te i tatou i mea uma e leaga ai le tino atoa ma le agaga. Ia faaatoatoaina lo outou faapaiaina i le matau i le Atua. A i ai le matau i le Atua. A i ai le matau i le Atua, tatou te faapaiaina i tatou pei ona fai mai o le Tusi Paia. Ia paia outou aua e paia Ieova le Atua. Haleluia, lo tatou Tamā. Viia la le Alii i lenei vaega o le taeao. Praise God. Ia. Haleluia, le fai mai o le mea ua folafola mai ia te i tatou o lei le aupele, ona ua ia te i tatou o ia upu ua folafolaina mai, ia tatou faamama ia te i tatou. Ioe, amuia e loto mamā, latou te iloa le Atua, faamama le tino, faamama le mafaufau, viia le Alii. Le a le uiga e le faapea o le faamama o le tino, o le toaga e taele, manaia foi. Manaia foi pe a toaga e taele, ae le o le mama lena lea e manao ai. A, o le ma o le tino, aua ne i tago, aua ne i oo tatou mata i mea faaletonu, aua ne i tautala o tatou gutu, aua ne i faatino ai o tatou, e tatou ni i se fusuaga po o se misa, ioe, ia faamama o tatou tino, ioe, tatou mai uiga o le tino, ia, ia faaatoatoaina foi ma faapaiaina ia le, ma le agaga. Aua o le mea na ina ia mama le loto, aua ne i fai mea leaga foi i le isi tagata. Viia le Alii. Ia faaavanoa mai o outou loto ia te i matou, matou te le i agaleaga atu i se tasi, matou te le i faaleagaina se tasi, matou te le i olegia se tasi, lea e fai mai Paulo. Leai ma se mea e faaletonu na matou faia. Matou te le i agaleaga i se tasi, matou te le i faaleagaina se tasi, matou te le i olegia se tasi. Ioe, ia mamā outou loto ma ia faamamaina mea uma, pei ona outou vaai mai o matou galulue i lea taimi ma lea taimi, ina ia i ai le manuia o le Atua. Viia le Alii, se manaia. Praise God, praise God. Ia, ia, i le Atua le viiga, ia i le Atua le faamanu ma le faaneetaga o tatou loto. Hallelujah. Praise God. Tumau ia te ia lona lava viiga. Fuaiupu e 2, ia faava. Ia lea. 3. Ou te le faapea atu ai o ia te outou, auā ua uma ona ou muaʻi fai atu, o lo o i o, o lo o i o matou loto outou, tatou te oti faatasi ma ola faatasi. Me ta o le tupu faatasi a i le agalelei silisili ese o le Atua ma le taumafaiga o le galuega a le Atua ina ia maua, haleluia, ia le galulue faatasi ma le mafutafuta faatasi i lea taimi ma lea taimi. Viia le Alii, o a mea tatou te faia, tatou te faia ma le loto faamaulalo. Haleluia, ou te faapea atu, ou te lē faapea atu e ai oi ia te outou, auā ua uma ona muaʻi fai atu, o lo o i o matou loto outou. Haleluia, tatou te oti faatasi ma ola faatasi. Viia le Alii, e le faapea la se mea tau ai oi atu ai pe tau faalalolalo po o le a se mea, ia, a o le mea o le agaga lea o le ina ia maua le mai le loto, o le manaoga ia tutupu faatasi. E se le manaia o le mea e tutupu faatasi a. Ae vaai si ou maumaga ae fai o lou vika ae vaai e pe le isi vaega o le maumaga ae ola le isi vaega e le maga ua e kigaina. A o le mea la na e faamoemoe i ai, na e faamoemoe e a foi, e o ko ai se ola, ai a e la ko so le matua le ola, le mea ua e vaia, a e vaia la lau, a o laina mago, ia ua faaleaga e le a vevela ia le palapala, pe a e faapena amikia la la ua vevela a pe ona le sai le vai. Faapena e vaai atu ua pe ai lea piko, pe lea piko, e ola lea piko, ae pe lea piko, faapena a. E vaai atu foi kukama, e faapea la popoa e gigii isi kukama, faapena a pe au mimiki isi kukama a. E te manao ai me fai ia kukusa lelei kukama a. Manaia avatu e fua faatasi mai, avatu e tutusa lelei, kaakikia mai a o kaakia i kai luga lau e faakaua. Sau a le tagata e tusa le $5, $5, $5, le faapea, e kikile a kukama, ia sao tagata. Leaga e le tau ia e a oo la ina tutupu faatasi ma manaia le taatitia mai a kukama, kasi a le kau mau kengi. O le uiga na foi ia tatou, e ao ona tatou tutupu faatasi. Tasi le fatu, tasi le loto, tasi le manatu. Viia le Alii. Fuaiupu e 5. Fuaiupu e 3, ia. A fuaiupu koe fai atu, fuaiupu e 4. E tele lou faamalosi atu ia te outou, ua tele lou mitamita ona o outou. Ua faatumauina au i le mafanafana, ou te matuā olioli tele lava i lo matou puapuaga uma. Viia le Alii. Praise. E tele lou faamalosi atu ia te outou, ua tele lou mitamita ona o outou. Ua faatumauina au i le mafanafana, ou te matuā olioli tele lava i lo matou puapuaga uma. Ioe, faamafanafana o a mea e oo mai ae o le manaoga i totonu ia te ia, ia i ai le olaga, ia faamalosi ma avea pea le galuega. Haleluia, Korinito, galuega e mitamita ai. A galuega e ese le ulavale o tagata o le nuu lea o Korinito. Haleluia, ese le ulavale tele ia, tele olaga a soona fai o Korinito. Ia e faamalosi a enta F ape talofa lava. Ia le Alii lenei taeao, malo le faamalosi. Ia agalelei le Alii e maua se. Io, o le faamalosi la o le aposetolo. Praise God. Hallelujah. Ia le Alii. Ia, o lona mitamita lea a, manaia foi mea le aposetolo la koe, lona faamalosi e mitamita na te le vaavaai atu se tagata faapea o faapalupe pe vaai atu e a, na faapea le mate ai ae a, e atili ai ona olioli ma fiafia ina ia tupu le loto o le tagata a. I, ua faatumauina au i le mafanafana, ou te matuā olioli tele lava i lou puapuaga. O a ni puapuaga o oo mai ia te au Korinito, ia e le laitiiti puapuaga o le talalelei ma ilo, talofa, viia le Alii, talofa J. Brown, Faamanuia atu le Atua i le agai mai, viia le Alii. Praise God. Ia talofa lau susuga le Agelu Tau. Agalelei le Alii, malo, malo le soifua ai lau maua i faamanuiaga a le Atua. Ia, hallelujah. Tatou i ai le tatou tuutuulima le afi. Ia, le afi lea sailiili e aoga e faamumu e te fealuai ia lenei taeao, faia au fuafuaga ae le i oo atu le tatou malu taeao. Ia la ua seki mai foi le tatou malu taeao. Ia ae a tutu atu le afi lea e faamafanafana ai lau ipu koko a passing the torch. E faamafanafana ai lau ipu ki po o le susu po o le a ia vaai. Manaia le pasi atu o le afi lea e faamafanafana ai ia lau ipu tina faaleagaga a o e tapena nei. Aua aua e te inu, aua e te inu maalilia se mea e sili le faapuna ia toe boil le mea ngā ina ia make se inseti o i ai. A ia faamalosiaga o le tama lea o Pretec tau atu loa i tama lea e tau atu loa i le ki inu loa ia e ia ia le alii tele ua atu i lona tino pe e lapoa faapea pe o le koko e pula moto. Ioe, e pula ae pe e lapoa ae pe i ai ni nai mea na e mo mea o mea na o lo o latou inu malili le ti. Passing the torch, tuutuulima le afi, faamafanafana ai oe, o lona uiga o le faamafanafanaina. Haleluia, o au fuafuaga amata o le taeao. Fuaiupu e 5, auā na matou o mai Maketonia. Sa leai se mapu o matou tino, ae peitai, sa puapuagatia i matou i mea uma, i taua i fafo, o i totonu, o i totonu o matau. Haleluia. O taua i fafo, o i totonu o matau. Haleluia. Praise God. Ia lea e talanoa mai le aposetolo le taimi o agai mai lea e talanoa atu ai ia Korinito. Le i faigofie le matou o mai Maketonia. Fasi mai Filipi tuu i totonu o le o aai uma atu ai ia Maketonia ua o le pito o Filipi le vaega o le pito o Maketonia o le kolone o Roma. Ia e lavea atoa atu ai la nuu ia o Filipi o i ina i Maketonia ma Tesalonia, ia ma isi nuu na e. Haleluia. Praise God. E lavea atu ai o Maketonia atoa le mea na a. Ia mai matou o mai mai Maketonia e le i laitiiti sina mea na oo ia makou. Loka le falepuipui sasa, ioe, o ai ituaiga faiga tagata o kala lakou ia sole koiga a malepe loka ulu. Faalogo pei se ala e kau i loka loko le, ioe, le mafiafia o maa. Haleluia. Sa leai se mapo le tino ae peitai na puapuagatia i matou i mea uma. A o taua i fafo, ia, ioe, pei o le taua i fafo, lona uiga o le fekau, ioe, o upu e tau mai. Ka ke faalogo atu, ka ke niniva se upu se kasi. Ka ke faalogo, ka ke maalili le isi taimi se faamatalaga. Ia, e oo mai ai le matau ae sa faamalosi mai ia le agaga o le Alii. Praise God. A o le Atua o le na na te faamafanafanaina e ua faamaulaloina, na ia faamafanafana mai ia te i matou i le oo mai o Tito. E le na o lona oo mai, ae peitai o le faamafanafanaga foi na faamafanafanaina ai o ia e outou i lona tau mai ia te i matou lo outou naunau tele, lo outou tagi tele, lo outou maelegā mai ia te au. O le mea lea sa atili ai lou olioli. Taulia na faifai tau ave Paulo aga e ua e fasifasi e tagata o lea tau momoli o fea lava le mea e ave i ai e tau momoli e tagata. Haleluia, taumafai mai o tagata e fasioti ia Paulo. Haleluia, aemaise lava tagata Iuta ia, tagata a tatou aiga e toe polea tatou a. Taumafai mai o tagata e faaleaga i tatou ae ae ese le faamanuia o le Atua i le loto. Aemaise le vaai atu e le i vaai ia Tito. Haleluia, praise God. Ia lea ua sau Tito ma le tala ia te outou, ese lo outou manatu mai. Haleluia. Fai mai kou tala talofa ia Paulo, talofa i le aposetolo, talofa si o tatou tama, ia o le alofa ala e tau. Ia e viia le Alii. Faafetai ai la i le Atua, a o le manaoga lena. E le na o le oo mai, ae peitai, o le faamafanafana foi na faamafanafanaina ai o ia e outou. Na palupalu e tagata titoa, o le galuega lea. Galuega lea a le au aposetolo e le i faigofie ia, e le se mea na o le savalivali a taia e tagata, fasi e tagata, faapena foi tatou, tatou i ai i le galuega a le Atua. Ua leva le talalelei, a o lea ua tatou faalogo atu, ia e i ai tagata ua omai o le a, o le a, o le a, e oo, ia ua avea foi le igoa o Palesitina, a ma taua ia, ia ua tatou faalogo atu ua tau mai e a ma ia Isaraelu. Ae mataulia la, haleluia, o oe o le Isaraelu. E le malamalama e tagata ia e o sisi le fua a Palesitina. O oe o le Isaraelu, e leai ma se igoa se Palesitina o taua i le Tusi Paia. Afai o tau mai se Tusi Paia i le taimi lenei, o le taimi fou la lea ua tau ai. It's a modern time. A old time o le aumaiga ma le aumaiga e le Atua e le i faapea mai ia Iakopo e igoa oe ia Palesitina. No. Suia lou igoa ia Isaraelu. Iakopo, suia oe ia Isaraelu. O lona uiga o le Perenise. E le i alu, e le i faapea mai le Atua, o lou igoa e faaopoopo o Isaraelu ma Palesitina le faaumi. Le augoa ma se mea faapena. Ia, mea na tatou tilotilo ai, o mea faaopoopo e tagata i le lalolagi i le taimi ua taumafai mai tagata e kalepe e aveese Isaraelu. Haleluia. A foi ina ina tagata e faalogo i le tala i le Atua. A, e ala na ina ina, ona o le tala i le omai o le nuu omai a kuli e se tagata sa i totonu i mai fea, mai le polokalame a le Atua, o le Atua na faia le lagi ma le lalolagi. Ua ia aumaia lana fanau e faanofo i totonu o Kanana, ae tuli ese agaga faasalavei. Ina ia iloa e tagata le matau i le Atua e le o se ifo i tupua, e le moomia se ifo i tupua, ae moomia le faasaga o tagata e vaavaai atu i le Atua silisili ese. Ia le Alii. E leai la se Atua o tau mai faapea o se Atua o Palesitina. Lea mea o le fasi o tagata o mai talo fai pepe mo. Haleluia, a o le le faitau le Tusi Paia. So o se mea i le feagaiga tuai e alu ai osofaiga a Isaraelu o le tala a le Atua fasioki uma tagata uma. Fa le Atua na faia e pule a ia. A tatou foi la, e tatou te foi o le faatali mai le Atua lo tatou tama. Na e faia le mea na ou fai atu e fai. Ioe, ua oo mai loa la ina ia o tatou tutū i le faaleagaga. Fasioti, haleluia, ko i ngā mea ngiʻingiʻi, logi pe ni tamai mea le ke faasaoina le laitiiti. E oo atu i ngā matua, ua liliu mai mea ngā fea a oe. Ke faasaoina se tamai pepe loa i lou olaga. E oo ina e matua atu ua matua maloki a ua e fiu e tatuʻi ua le, ua le alu ese. Ua le alu ese. Ae ou te manao e faailoa ia te oe. O le toto o Iesu Keriso e malepe ai. O le suafa o Iesu Keriso e aveesea ai mea uma. Ioe, pau lava lea o le igoa, lea tatou te iloa o le aoao lea o mea uma. O le tataua lea. Na o le pau lava lea o le suafa i le lagi ma le lalolagi ua aumai ai le ola. Pau lea o le suafa ua faasilisiliina e le Atua, o le suafa o Iesu Keriso. O le pau lea o le suafa ta te o ai, lea ta te pipii ai, lea faaigoa i taua o tama fai. O lo ta talia la o Keriso, ua mafua ai ka enter ina le lagi. Praise God. Viia le Alii. Ka malo luma li la alu le kaikai le kaeao ali le aoga. Praise God. Viia le Atua. Manaia le tatou ia i lenei taeao. Le pau lava lea o le suafa ua faasilisili. Le suafa e le ala ina e alu i le lagi. O le pau lava lea o le igoa la e pipii i lou, la e pipii ia te oe. E tāina ai lou fale, fale faaleagaga. I le o ese o le nuu mai Aikupito, na o ese i lalo o le toto. E ai ma se isi faapena, ese faapena oso mai se isi mea. No, under the blood. Under the blood. Le fale sa tā ona pou e lua. Haleluia. O le ata o lou loto ma le laau. O le ata o le satauro o Keriso. Haleluia. Pau ala lea o le faailoga iloa ai oe. A sau la le agelu ina ua pasi le agelu. La le ua tā i le toto, so se mea e te i ai, ua iloa lelei e le au agelu le atalii lea ma le afafine lea. Ua leva ona i ai le toto o le tamai mamoe in spirit. Ke le faapea ke alu kau valivali oe pei o mea ia e valivali mai ulu o isi tagata ma kau kuu mai ai ni ongoongo ma ni a ma ni a. La le ua leva na tā e le haleluia. Laga e faamoemoe le aposetolo ma i tatou uma i mea e le vaaia, e le faapea o lou tilotilo i ou mata. Pei ona ou fai atu o mea tilotilo i ai mata, o mea mavae, a o mea e le vaaia, mea ia e fai mo oe i le lagi ma le ola e faavavau faatuatua. Praise God. Aua afai na ou faatiga ia te outou i le tusi. Aua afai na ou faatiga ia te outou i le tusi, ou te lē salamo ai. E ui lava ina ou salamo ai, auā ua ou iloa sa faatigaina outou i lena tusi, na ou na o sina ituaso. Ia i o le tusi lea na ave muamua e Paulo ia Korinito. Tusi lea na faapea atu ai Paulo. Fai mai ua ou iloa mai a le aiga o Sakelo e, fai mai isi o Paulo, fai mai isi o Apolo, fai mai isi o Kefa, fai mai isi o Keriso. Ua le iloa ia outou ua ua felefele Keriso ia te outou. Lea foi na ou aua ne i tagofua le isi i le ava a le isi. Ioe. A ua outou nonofo, nonofo, aua ne i nofonofo a le isi ke ia au faalii alu fai koalua leai. No, e pule le fafine ia te oe, e pule afai o tou tigaina atu sina avatu ia te oe le faamalamalama ia outou, aua le, aua le faikaaga, aua le mulilua. Haleluia. Alu loa e vaai le toalua, vaai faalelei le toalua. Ae ou te le salamo ai ina pe a ua ou tusi atu ia te outou aisea, pe ua ou faatiga po o le a se mea e fai atu ia te outou. Faapena, o le tala, o le tala lelei latou e alu sao lava le upu. Talanoa i le upu e le faifai e faapea atu e faamalulu atu foi le tatou, o mea la e fai le tino. Ke alualu i lou malosi, aua foi o lou malosi la e fai ai. Na e iloa ua matua mafatia le aiga i au tala ma au upu. Haleluia. A faapea la e te lauga faapena i le Ekalesia, ia e faamalulu atu foi pe a ua i ai se tala ua ou talanoa atu ai. E le se mea faaleagaga le mea, tatou te le talanoa, talanoa toe faamalulu. Leai, e le faapena le faiga o le galuega a le Atua. Fai ia le galuega a le Atua. A o le Atua e sau e sisila ia te oe, sisila i le Ekalesia. A ua e tago atu o tegia le Ekalesia le le mafaufau, haleluia, po o le le aumaia o sau meaai, ia na, haleluia. Ia e aua e te lauga na mea ona ua le aumaia sau meaai. O le tala a le Tusi Paia, o, o a mea latou te laulau ane, a ai ma feinu ai aua e tatau le faigaluega lona taui. E le faapea la e te faigaluega leaga ae laulau mai e le Ekalesia ia te oe ni mea lelei. E laulau mai foi e tagata mea leaga. Pe ke vaai atu e akaaka mai, ae la e fai ou tala i tua. Mea leaga, mea na e laulau mai. Aisea leaga e leaga la e ke faailoga tagata. Ta te faailoga tagata. Viia le Atua, e leai la se mea la salamo i le apostolo, fai mai salamo, ou te le salamo. E leai se mea o le au salamo. O lenei ou te olioli, e le ona ua ou tigā, a ona ua iu lo outou tigā i le salamo, ioe, auā na faatigāina outou e tusa i le Atua, ina ne i leaga outou i ia ma ia i matou, ina ne i leaga outou ia i matou i se mea e tasi. Gā. I te uma matou o mai ae le uma na matou avatua le mea e tatau ona fai. Aga i ai le isi tagata a aumai soo a aumai lana aikalafu i le faatauoloa. Na le taua le faatauoloa e ala atu la e ulaula pe inu pia le faatauoloa. A la e fiafia o la e fai mai lana aikalafu. Faifeau. E o le inu pia ia ia ki a kongola le la ua ku lau whanau ka ua ku ala e fai mai pipia o le ai Ngai fui ngā sanga whangu a se kasi e whake ai lunga nonga vaivai ngai ma ai ai whapenga. E ke kango ngā ngā whae vai kango i le ufufi lalo le mese. Aua le tauna e alu e whare whare tau olo aua koe ingu pia langa e maka ngā ole o mai kangaka vaai o le e o le tiakono a le te e ke ingu pia ke whenua i ma le toto Iesu a nge e ke e ke ia wapena a whai i sao i le tala e o ki whai alo alo. Auā o le tiga e tusa, auā o le tiga e tusa i le Atua e tupu ai le salamo. O ina le manaia lea o le a tupu ai le sala, lea ua sau loa le upu lea, o le uiga o le Salamo. E tupu ai le Salamo. Auā o le tiga e tusa i le Atua, e tupu ai le Salamo, e oo i le faaolataga, e le toe saafi ai. A o le tiga faalelalolagi, e tupu ai le oti. Manaia lou tiga i mea ia ma e Salamo a. Na tiga oka le tele o ka tupe ua alu e le aai si aka whanau ali. Ma e Salamo a. Oka oka sole ngā oa ua o ke ai ei ko kasi nei me i oe. Whai a lou vivi a e ka alo whai le whanau. Ia outou le ua tou tupu ae le faaolataga. Fai tou whanau tou te le i oo i lea mea o le o le alu a kaa uma lelei atu ai ia tupe uma koe le e le aai le whanau. Ia le nofo atu le faifeau faapena lona olaga. Ae le i manava mai le ola e le Atua i luga o lenei tagata. Viia le Atua, e faafetai i le Atua na te silafia mea uma lava. Na o le oki lava le mea sa i ai. A o le manaoga ia Salamo. Haleluia. Tatou Salamo. E le na o le Salamo, na o le tau o le upu Salamo. Aia Salamo, Salamo mo. Sau i le Atua, sau ia Iesu, faauta foi i lenei lava mea. Na tiga outou e tusa i le Atua. Ua tele lava le filiga na tupu ai ia te outou. I le ma le faatonu, i le ma le, i le ma le loto tiga, i le ma le matau, i le ma le naunau tele mai, i le ma le maelega, i le ma le taui atu. Ua uma ona faailoa outou e outou, ua outou mamā i lenā mea. Ia le Alii. Salamo, ioe, tele mea tiga ai. Haleluia, au foi mai i le Alii. Haleluia, ua about 10 le mea a, ua leai se toe mafaufau i se isi mea. Haleluia, tatou Salamo mo tatou faailoa atu i le Atua. Haleluia, o i tatou o tagata agasala, tautino le gutu. Talitonu i lou loto, ia e oo mai ai le ola. Praise God. O lenei, e ui lava ina ou tusi atu ia te outou, na ou le faia ona, ona ia agaleaga. E le ona o ia foi na agaleagaina. Ae peitai, ina ia faaali atu ia te outou, lo matou filiga ona o outou i luga o le Atua. So se mea ou te fai atu ai e ki ngā faapea ioe ioe ta. Tou te le iloa le ala e masani ai le toatele o le au o le au talai ma i latou o e faatinoina. E le gata ina ina na tau atu le upu a le Atua, ae tatalo foi mo lou olaga ina ia tupu ma ia faamanuia tele le Atua. Steve Iosefa Teo, talofa, talofa, talofa foi Anthony Tanuvasa, malo le soifua. Viia le Alii, praise God. Haleluia, o lou filiga la i mea uma, ma le loto o le Salamo. Ia, o le Salamo, o le... Ia, tatou iloa o le Salamo e fua mai. E i fua o le Salamo, fua muamua o le Salamo, o lou lagona o le mea ua tupu ia te oe, o lou lagona o le mea na e ola ai matua leaga fai lo lau tautinoga. Ua e talitonu i ai, believe in your heart. Hallelujah. What a Salamo, o le Salamo repent, believe what le mea la e te lagona mai totonu. Ia na e tautinoina loa le i lou gutu o au le tagata agasala, tama o au le tagata agasala. Ai se ua e talitonu. E leai se mea e lilo, a le fafine lea na sau iā Iesu. Ma mai e leai so'u toalua, fai Iesu e sa'o, e lima au tane sa i ai, ma le tamaloga e ke, e ke faasasalapa ai, e ke faapulu-salalau ai. Ia, ke'i le fafine, a, ke'i le fafine, oso loa ma le fafine, alu i le atoa, ka'u i le nu'u, sole, o le Keriso sa'o a, sole ka'u vaai leai se mea o le ola nei. A la e laku le kalaiga a le kala a le fafine malepelepele olaga. A le manaia o le sauga e sue sona toalua le i le aoauli lea, ae tau mai ia Iesu. Tusa o lona toalua lona fitu lea na ia mafaufau, a lona toalua lea na ola ai. O lona toalua lea na, e, na, na, na ea ai le pologa. A o le numera 6 lea sa saisaitia ai. A o le numera 7 lea ua tau mai ia Iesu, la lea ua tamoe. La lea ua pepe, la lea ua alu atu i le atoa, ua le nofo. Aisea, ua galagona i totonu o lona loto. O lona tautinoga na. Haleluia. E le o faalemalanga kau whakamoenga la uanga whailo aku. O Iesu o le ola. O longa ko alua le ua la alua i le langi. Ioe. Ia, whawhitu na pa ule a mio tonu a. Na whawhiku loa e pe ma whamanga i le fiku le anga i le loma kua le anga fiku a ola loa. A ua pa u loa, pa u, pa u, pa u. Pula a le maua lou avangoa. Pa u tu, pa u tu. Aua le pa u ma ka ai. Aua le pa u ka valevale. Ni ia leli. Mai le faipule 13. O le mea lea na faamafanafanaina ai i matou i le faamafanafanaina o outou. Sa matuā tele lo matou olioli ua atili ai ona o le olioli o Tito. Auā sa toafilemu lona loto ia te outou uma. Lea lea. Sa kau faakalikali atu Tito, po o Tito ua ai e se mai le. Po o Tito ua koso i faafafia, po o Tito ua o alu i se fale kaa e kaa i ni fale i ngā o ni fafine. Haleluia, ka i fia kai ko roa ka e nei e popole. O talofa, talofa, talofa teine, talofa tina, talofa faifeau. Ane mua longo talofa. Vi ia le alii malo le soifua maua atu faafetai tele i le Atua ma manuia o le faletua. Manuia foi lau susuga na faafeagaiga. Vi ia le Alii, praise God. Hallelujah. Ia le talanoa atu i le fafine lea Samaria. Hallelujah. Manaia o le tautinoga ma le, hallelujah, o le tautinoga lagona i tonu o le loto. Ia iloa ia tatou ia o le fua muamua lea o le agaga pai o le Salamo, e fua foi le Salamo. Afai e fua le agaga paia, e fua le alofa, faapena. Afai e fua le niu, e fua le avoka, e fua foi le sasalapa. O le fua la lea o le Salamo, o le mea muamua ia e lagona i lou loto. Le mea ua kupu ia te oe. Ia e lagona le mafuaaga lua kou keke a ma lou toalua. Ae koe fai foi, koe fai foi, ka pe a fai ke fiwa ka ukingo le nguku a le ae leise lagona. Me se mea ngā. Know what the Bible say. Believe in your heart and confess by your mouth. O lou talitonu la i le mea se ua kupu. Le mea se ua lua keke ai. Le mea se la i ke ola ai. Na e faapea ane lea ma le agaga faamaulalo. O au le tagata agasala. E leai se isi upu o le kaukinoga. O le confession. E leai ia se isi upu. O au le tagata agasala. O lou kau aku. Silisili lava oe le Atua o au le tagata agasala. Faamagalo lou atalii. Faamagalo lou afafine. Hallelujah. Faamagalo lou atalii, faafoliga i luga o tagata. Hallelujah. Vai le manuia o le Atua. Hallelujah. Fua muamua na talitonu. Tautino le gutu. Ole. Ole atu. Faataitaiga o le tamaitiiti na alu, lagona i lona loto, o kakai ke le mea lou kama. Ai o ma ke laiga. O le ai. Ai o mako ai ma ngi mea ola le mafaufau. Mako ai ma ngi mea ola le anga pua. Io, io, lagona le lagona. Confess by his mouth. O ia o le tagata. Ua au la o foi o ua le tama ua ua sala i luma o le Atua ma ou luma. Kau ki o oe le tagata agasala. Aleluia. Pa mai ona o mai e tongi au i lalo lagona i ona. Ua la oke le au vaakalu ia. Lagona o mai e kongi au. Tautino ai lona gutu o ia le kupu o le sese. O au ua oo mai ai le leaga. Fa mai Tavita ua lagona e Tavita le upu a Natano o oe, o oe kavika kupu o le mea, o oe kavika le mamoe le le mauoa lea e o ke kauala aku i ai. Kua ke lea ua ava ke lea kupe ke lea mea au e alu af lo ke le kōlua o malo. Mai Tavita, lagona e Tavita. Ua ou agasala ia Ieova le Atua. E le pei o Saulo fa mai tā o Samuelu tā o e te tatalo i le alu a oe ia i le Atua. Tautino i le gutu talitonu, ole loa. Ole loa i le Atua. Fa mai le ole a le pagotaina ua talitonu i lona loto ka ua kau i le kasala, a o le kakagei. Leai se mea e sala ai. Ioe. Mai o taua ua tonu la taua sala talitonu i lou loto o oe le tagata agasala. Fai mai le pagota i a o kalagoa i kafukafu o Iesu, o au ma oe ua tonu la taua sala tautino le gutu ai sa ua lagona i le loto. A le lagoga la, ia logo vinke fiu i fai au kau ki mua ia fai lea kaimi ma lea kaimi. E le o e faakiaaiga faamalo-valeina kākou. E leai ma se mea e kau ke foʻi a le mea kasi. Leaga e tele o lagona. A talofa, talofa, talofa le uso auauna. Praise God. Talofa i le uso auauna. Mai le laumua, mafiti vaiauga, viia le Alii. Tapena foi mo fuafuaga o lenei aso. Ia uli ma sao lenei taeao ma ia agalelei le Alii. Ou te alofa tele mo oe lou uso auauna. Posiulai, nofoaiga, talofa, talofa, malo le see mai. Ia agalelei le Atua i fuafuaga o lenei taeao. Ia tau faauma atu le tala i le fua o le Salamo. O le ulutala lea o le mataupu lea o le 2 Korinito mataupu e 7, o le uiga o le Salamo. Le avatu lau au lea vaavaai ma lau au tilotilo i le Tusi Paia ma lau au lea faamatalaga. E muamua le mea e fua foi Salamo ia. O le fua muamua le Salamo o lou lagona o se mea. Believe in your heart, le fai mai le Tusi Paia. A talitonu i le loto, tautino le gutu. A le talitonu la i lou loto ae na o le tautino, tautino, e na o mea sese lava mea e tautino, na o ni tautinoga sese ma ni tautinoga pepelo e tatou te faia. A o le tatou lagona o le mea ua na oo, ua oo mai ia te oe, o oe ua mafua ai ia mea, o au ua tupu ai le maeseese ma lou toalua, o au, tautino i lou gutu, pau lava la le tautinoga, o au le tagata agasala. Believe in your heart. Confess by your mouth. Talitonu i le loto, tautala loa. Lua, ua e ole atu. Ua e ole. O tolu, ua e ole atu i le Atua. Na le o mai le tagata le ina ua tonu la taua sala. A o ia nei leai se mea sala ai. Iesu e, ua ole atu ia Iesu. Iesu. Hallelujah. Faamagalo mai lau. Iesu e, alofa mai ia te au. Na na fai atu a tali loa. Na na fai atu a tali loa. Praise God. What? E te talanoa atu ai i le Atua i lo. Alaisa ua mama. Ua mama already confessed. Already believed. Already confessed. Hallelujah. Mama mea uma. Pauanga le auala e fia vaai ai le Atua. O le a? Ia te i tatou le Salamo, o le Salamo, o le tautino. A o le talitonu i le loto, tautino le gutu, tali mai loa lea. E le toe tuu atu a taeao, e le toe tuu i se 5 minute, e le toe tuu faapea se i ou vili atu le auvaega. No, o mea na lalolagi, a o mea o le Salamo, na na fai atu a tali nei, e fai atu, Iesu e, a e afio i lou malofa mai Iesu, o le aso nei, now. O le taimi nei. Ea, ta te feiloai ai ma oe i le parataiso. Ngā, o le end ngā, o fea, o le fiafia ma le olioli, o faamanuiaga. E le gata ina tali oe, ua e ole atu, ole atu, a e afio i lou malofa mai Iesu now, o le taimi nei e le koe kuua oe se isi taimi. Tavita, lele ua tautino i le Atua. Ioe, atanu. O ke sala ia Iehova le Atua kaukino. Hallelujah. Mo mai nā tano ngofo i lalo. Ua aveese lau agasala. Aveese a le kaimi le, a le kalagoa, a le kalagoa ma le faifeau. A le faifeau. Ia. Kama lelei la ia. Aua le koe kama ke ke solo maka ae kama lelei. Aveese lau agasala. O ka, o ka e a. E se le manaia a. Viia le Alii. Praise God. Tautino loa i le gutu, talitonu le loto, tautino le gutu. Ole atu i le Atua. Praise God. Le uii, e a. Ua ou agasala i le o i le lagi atoa mou. O le au tulai. O le feau le leo. O le au tulai ke alu loa. E laku aia, i loa mamao, mai ka moe mai o le kamalo. Faafeiloai. Ah. Once e ke magee ai ki savali, lale ua faatali mai le Atua. Lale ua aapa mai aao o le Atua ia te oe le atalii ma le afafine. Praise God. Ina ia i ai le manuia, ia i ai le pai a le Atua. Hallelujah. I ai le agalelei o le Atua ia te oe. Fua o le Salamo. Praise God. Le pagota, nei le itu taumatau o le Atua. O Iesu Keriso, o le ata e tasi. Ae a se tatou uso ia Iona. O au ua o tautino. A, ua na lagona o ia. Fai mai lana tala, ato au i lalo. Lau kaukala, kaukala kakana sa. A, fefefe ka ngaka, ke keke ka ngaka. Ui, ai, e leai se tagata faapea e fefefe e fai lea mea o le ua togi e se auvaa i lalo se pasese. Fai le mea. Nana i lalo a tali le Atua. Amene. Gaga i lalo a e le i palasi i ona i lalo. Gaga palasi a lalo sa mea la palasi sao a le gutu o le ia. Alo. I ia le alii, la le tatalo i totonu, la le ua toe lua i aku i uka. La le ua toe lua i o. Tele fa mai tagata na lua i ngā tai o Nineva po, e leai se sami i Nineva. O Nineva o le laueleele atoa kusa o le mafuaaga lea. A alu Iona e alu agai i le itu i sasae, matu i sasae. Le faatonu e alu i Nineva, e alu i matu i sasae. E le alu agai i le mea o le itu i sisifo lea na alu agai i ai Nineva. O le na alu i au kama le i Tasesa. O sisifo e taua i Sepania o le isi igoa na o Tasesa i le taimi nei. Haleluia. E ale alu sisifo, e alu la i luga o le sami Metitirane lea na sola ai le vaa. A o le alu i Nineva e loa le asini. Pe alu i kamela, pe alu i sana solofanua. Ia pe vaai foi sana taavale toso e ni, e ni maile faaseesee atu ai ae le. Haleluia, e i ai le tagata na fai lona faamalosi fai mai ia ona luai loa laia lea e le e luai sao ai i Nineva, leai e le i luai ai ni toe luai ane ai i. Fai atu le ata. Koe tulai ai i luga koe alu e fai le mea na fai atu ai alu e fai. Ia le Atua. E lelei le Atua. Praise God. Ia o le toafimalie o le loto o le faifeau. Toe vaai ia Tito, ni ua atili ai na fiafia. Viia le Alii. Praise God. Ia, ia i ai le agalelei o le Atua ia te oe lenei, lenei afiafi lou aiga i lenei taeao. Faamanuia le Atua ia te oe. Isi mea le faamalosi lau tautinoga e fai lea taimi ma lea taimi. Haleluia. A e le lagonaina i lou loto e fuamoa se mea. Leaga what the Bible says, believe in your heart, confess by your mouth. Tau, talitonu i le loto, tautino i le gutu. E le mafai ona e tautino. Ae afai te manao na o lou tautino o i mea sa e vaai o la o hagi kau kigoga e ke whaia. Ae le o se mea o e lagona mai totonu, o le tala lea a le Tusi Paia. Believe in our heart, in your heart and my heart. I ia le Alii. Then confess, o lou talitonu mai totonu i, e mafua ai ona e, o le ata lena o Salamo. I ia le faatalofa atu le susuga i le susuga i le Failautusi. Hallelujah. Susuga i le susuga lau susuga i le Failautusi. Ia, ia i foi le agalelei o le Atua mo oe ma le masiofo, ia lea foi sa mafuta atu foi ia Ane i le i le faifeau ia Ane Moores, faafetai o lo o i ai le agalelei o le Atua i lo outou itulagi i Seattle, ia ma Arizona. Is that right? Ia, ma i ina i totonu o le mea lea o lo o papaaao ai ia le, ia le faifeau, ia po o sao ea po o Arizona. Praise God. Hallelujah. Ia, viia le, ia agalelei atu le Atua ma faamanuia atu le Atua. Saia pea le Atua ia ni taimi se tele tatou feiloai. Hallelujah. Ia ma tatou faasoa faatasi ai. Alofa atu ia Mareta ma le Ekalesia. Viia le Alii. Praise talo tole foa tasi moila moaila moaila ia talofa talofa ia i le agalelei o le Atua. Tama lea mai Pagopago Amerika Samoa, ia tama o le malae vaalele, ia Mr and Mrs Tanuvasa, talofa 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 lava. Ia, ia o le feau na le Atua lenei taeao. Praise God. Hallelujah. Ia alofa atu foi mo oe le faifeau ane viia le Atua. Alofa tele mo le tatou polokalame lenei ituaso, agalelei atu foi le Atua i le aiga lea mai Manurewa, Ropeta Pele Masina, viia le Alii, agalelei atu le Atua. Ia e le gata i lea o le tatou aiga atoa le mafai ona maua atu lou suafa. Ia agalelei le Alii lau auauna e tautua ia te oe ma le agaga faamaulalo ona o Iesu. Toe maua le tatou fesootaiga pe a pe afai e le pisi le aso lenei mo au leaga e i ai nai fuafuaga lea e au ke loa i lou pe pau leaga o lea e fai suega a tamaiti leai se avetaavale ia e faamalulu atu pe ne i te i ua tuai laitiiti pe le mafai ona faataunuuina le tatou polokalame o le ai ma inu i se taimi o le aoauli fai pisi o lenei au ae faalagolago ia agalelei mai le Atua pe afai e finagalo le Atua ia e faaauau pea. O lona uiga o le a maua le tatou taimi viia le Alii ia ma gasologa o lenei taeao lea la ua loa e amata ona lau le fanau ia ua kau ia i latou polokalame viia le Atua e i ai taavale a ua tele i taavale le laisenea e le i faia se kaukinoga e le i faia se kaukinoga a taavale ia ia agalelei le Atua i lou aiga. Faafetai feiloai ona o Iesu.